Estamos en un lugar, la Casa de Pensamiento. Este se llama la Casa de Pensamiento. Y en Sicuani decimos Lihueisibo. Y acá, en esta casa, hacen danza y hacemos. Esta es una casa espiritual. Esta es una casa de sanación. Esta es una casa para encontrar el despertar de seres humanos, donde vamos a encontrar la luz. ¿Qué quiere decir Sicuani? Usted me decía que tiene una relación directa con guardar la naturaleza. Es como guardar la naturaleza. Los Sicuani es también como el guardián, el que cuida, el que protege la naturaleza, la tierra, el aire, el sol, todo. Lo que Dios creó en esta tierra, ese es el guardián y el que cuida. Y también el que enseña para cómo poder cuidar, proteger y cómo pedir permiso a las cosas que Dios hizo, porque todo en esta tierra tiene vida, tiene dueño. Y ahí tiene mucho que ver con lo abuelo decía en un canto que el negro se va a volver blanco, el blanco se va a volver negro, ¿sí? Como esa historia y del origen también en las lenguas, que él dice que un día los blancos van a querer la parte espiritual y los nativos van a querer esa parte, digamos, de crear sociedades. Entonces parece que lo estamos viviendo y es necesario para este tiempo porque no podemos trabajar divididos todos, sino que necesitamos unificarnos, tejernos. Viajamos al resguardo Huacoyo, en lo profundo del llano, para conocer a uno de los últimos médicos tradicionales de la comunidad sicuani. Clemente Gaitán vivió como nómada y aprendió de distintos sabios los rituales de la sanación. Entre ellos, uno de los más sublimes, el samanimone. Médico tradicional indígena. Pertenezco a la etnia Sicuani. Somos indígenas. Eso dice el español. Dice indio, guajivos, pero la verdad entre nosotros los indígenas no decimos Sicuani. Y entonces el gobierno ya sabe de que somos indígenas, que somos Sicuani, ya ahora nos reconoce como Sicuani. Bueno, primero saludar a todos los abuelos, todos los maestros que han caminado con la medicina de diferentes territorios, ¿no? Mi nombre es Leonel Estrada Gaitán. Mi nombre espiritual es Cucuy Leconey. Mi papá también, en esa época, cuando yo tenía 5 años, cantaba unos cantos de la abuela Leira. Desde esa edad, cuando tenía 5 años, yo ya he escuchado los cantos del cielo, ¿no? Lo que pasa es que Samanimona, los primeros dioses que llegaron a este mundo, cuando no había sol, no había luna, no había estrellas, no había seres humanos, no había tierra, ellos vinieron es para crear. Ellos danzaban es para crear todo lo que tenemos acá en este planeta.
Por eso nosotros creemos mucho a la danza. Y ahora nosotros danzamos, no es para crear, es transformar el mundo para seres humanos. Como curar, es como despertar desde adentro hacia afuera para encontrar primero cada persona el amor de cada uno, el querer de cada uno. En el departamento del Meta se encuentra el resguardo Huacoyo, donde se han asentado algunos pueblos indígenas, entre ellos los Sicuani. Los Sicuani solían ser nómadas, pero en este resguardo han encontrado mejor protección de los grupos evangelizadores, de los colonos, del narcotráfico y los grupos al margen de la ley. La esencia. Mi padre como médico tradicional es un elemento muy importante dentro de la familia de nosotros como hacia afuera, porque es un sabedor, es alguien muy, digamos, para nosotros, más que un padre, es el que nos guía. Alguien, yo me acuerdo que decía un tiempo que él hacía como honor a su nombre, muy, con clemencia, ¿sí? Con un buen corazón, un corazón que él dice también que es como un cristal. Entonces, ese mismo brillo ayuda a iluminar, digamos, la vida de los demás. Este se llama chichito en Sicuani, porque nosotros, como indígenas, nunca ponemos otro nombre. Escuchamos, cada cosa dice su nombre. Por ejemplo, los aves, pájaros, o loros, guacamayas, todo eso, tienen su nombre. Ellos mismos dicen su nombre. Ahí está diciendo su nombre. Dice chic, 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 chic. Entonces nosotros decimos chichito. Ahí lo que está haciendo es sacarle las semillitas. La semillita que tiene adentro, para que quede vacío. Ahora se hace las figuras celestiales. Entonces se empieza ahí en la puntica y acá en otra punta. Hacemos este círculo porque en la danza se hace en círculo o en espiral. Esto es la pinta del morrocoy. La pinta de caraña, lo que hace caraña es también como liberar todas las malas energías. Ahí está plasmado el nombre de Tsamani, que es el dios que danzó cuando nos dejó todos los cantos aquí en la parte terrenal. Kuei es el dios que dejó toda la parte de la medicina. Esto se llama Paqui, en Sicuani, Paqui. Y el palo para sostener. Esto es caraña. Caraña para pegar, para que no nos salga la semilla o para que no nos salga la totuma del palo. Sí. Listo, ahí le ponemos ya la plumita. Y el maraca es como el corazón. Usted sabe que el corazón bombea para que funcione todo. Tum, tum. Igualmente, adentro tenemos una semilla. Y al mover así con la danza,
y estamos moviendo todo, como el cuerpo de seres humanos y a la madre tierra. Tsamanimane le voy a hablar en sicuani, no es en español, no sé cómo traducir en español. Existe Tsamani, ese es como el jefe, como el gobierno del grupo, digamos. Y ese era el que decía, vamos a hacer esto, hay que hacer esto. No, esto hay que hacer esto, hay que limpiar esto, hay que poner esto así. Y entonces, Tsamani, él era que se transformaba en colibrí para recorrer, subir al cielo, lo que tienen que mirar a dónde tiene que hacer lugar para ellos, cuando hagan todo ya hecho acá, para que ellos se puedan ir. Entonces él era que se moviera en colibrí. Por eso nosotros creemos mucho en colibrí. Y así lo lavamos. Aquí es el lugar donde se hace el yopo. Aquí vamos a quemar el caracol, concha de caracol, para mezclar con la masa del yopo. ¿Y ese canto, abuelo, qué dice? Que el negro se vuelva blanco, lo que es oscuridad que se vuelva blanco, que el blanco se vuelva negro. Ante Luis Mariano, ante Luis Serrano, que se alegre su corazón, que se alegre el alma. Abuelo, ¿y qué le hace la concha? ¿Por qué le agrega concha al yopo? Porque esa es la que da calor, creo que es calor, es la que impulsa, digamos, hacia el mundo espiritual. Acá todo es uno. Uno es aire, uno es tierra, uno es agua, uno es oxígeno, uno es todo en ese planeta. Esta raíz está conectado con toda esa fuerza en la tierra. Por eso masticamos primero esto, es para conectarnos con los seres de acá primero. Por eso el canto es como el permiso y masticar. Y entonces el yo por lo que lo conecta es al cielo, con los seres dioses. La cultura sicuani ha sido amenazada por varios flancos. Grupos religiosos católicos, evangélicos y monfortianos han occidentalizado muchas de sus costumbres. Desde finales del siglo XIX y hasta la década de los 60 se practicaron las llamadas guajibiadas. Las guajibiadas eran jornadas de cacería organizadas por los colonos, apoyadas por las instituciones locales donde los indígenas mismos eran las presas. Ahí es donde comenzó mi enfermedad, digamos, una enfermedad que ni siquiera los chamanes ni los médicos, digamos, que estaban en el hospital nunca conocieron qué sería. Me enfermé, cada día era más peor.
Yo vine donde mi mamá una tarde, le dije, mamá, yo ya estoy cansada de luchar con esto. Llevo 3 años luchando con esto, buscando la forma de curarme, pero nada. Entonces mi mamá me dijo, digamos, no puedes pensar cosas malas hacia su vida. Por algo te está pasando esto. Yo voy a pedir a los dioses, a los chamanimona, y esa noche me soñé con un árbol seco, pero ese árbol tenía vida. Tenía vida, tenía ramas y tenía como manos, y me agarró por acá y me apretaba. Me iba apretando, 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 apretando. Claro, porque ahí era donde comenzaba el mal mío. Pero cuando apareció en mis sueños un señor como vestido de blanco y me dijo, yo te voy a ayudar, yo te voy a ayudar, pero tienes que creer en mí y tener fe en mí. Yo soy Samán, soy tu abuelo ancestral, antiguo. Soy yo el que te voy a ayudar, te voy a sanar. Y me dijo, te voy a dar un canto, te voy a dar un canto. Ponga cuidado y tienes que remedarme, igual como yo voy a ir cantando, tú tienes que poner cuidado. Y él cantó. Y yo a través, y escuchando y cantando, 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 cantando. Y cuando fui cogiendo fuerza, ¿Sus hijos, sus nietos saben la danza o en general usted siente que no les interesa? Creo que ahorita salió este aparato. Entonces, así no haya clase y sale juego en este. Prefieren entrar a este aparato para jugar. Ya no quieren ni trabajar, ya no quieren hacer nada. Creo que para mí la peor es el petróleo. ¿Por qué? Porque el petróleo cubre un vacío debajo de la tierra. Es lo que alimenta a la madre tierra. Es una energía que transmite como a las venas lo que tiene la madre tierra. ¿Sí? Para mí es como una mafia. Eso es como llegar a sembrar coca. Lo que deja es la guerra. Lo que deja es ruina. Ruina será, no sé cómo se llame. O sea, quedan es así. Pitawa matakabi iratalie pakabaranahierta nakachi. Estamos danzando en una planeta de luz. Que si queremos encontrar la luz de verdad en nosotros, esa paz en nosotros, tenemos que danzar, porque esa letra dice allá.
Cuando usted baila, cuando hacen la danza aquí, ¿usted está invocando a todos esos dioses? ¿O por qué la danza se llama Samanimora? Porque ellos fueron los que danzaron para crear. Y ahora nosotros danzamos, no es para crear. Es para encontrar la luz, es para encontrar el despertar en nosotros, para que nos llegue un camino de verdad, cómo tenemos que enfrentar estas malas energías que vienen o estas enfermedades que vienen. Yo siento de que estoy con los dioses, que los dioses están conmigo, que todos los seres de luces están conmigo, que ellos son los que me protegen, esos son los que me dan la fuerza. Pero hay una cosa que siempre lo he dicho en las ceremonias que he estado, en las danzas que he estado, siempre también nos envían como una invitación, ¿sí? Una invitación para la humanidad, ¿sí? Que ellos deben buscar, retornar como hacia el origen, como volver nuevamente a la tierra, ¿sí? Para que ellos nuevamente ordenen su pensamiento, ¿sí? Nuevamente caminar ordenado el pensamiento. Entonces, esa es siempre la invitación que he hecho en la ceremonia, en la danza, ¿sí? Esa es otra de las razones por las que yo decidí también como seguir como comenzar este camino de aprendizaje con el abuelo. Quedan muy pocos abuelos, muy pocos mayores, abuelas que conserven este conocimiento y esta sabiduría. Y estamos en tiempos de crisis que es muy necesaria, ¿sí? Es una herramienta muy necesaria en estos tiempos. ¿Cuál siente que es como ese malestar en la cultura blanca que se vería beneficiado de este tipo de experiencias o de una conexión más profunda con la naturaleza? ¿Dónde identifica usted esa crisis? Esa crisis está mucho en la identidad ya del ser humano. Un agricultor que yo pues he seguido bastante y él dice que nosotros, que el humano no es un ser inteligente dentro de un sistema, sino el humano es un ser que hace parte de un sistema inteligente. Entonces ahí yo creo que eso es como la base del error, que el humano nos falta reaccionar y darnos cuenta que nosotros hacemos parte de esto. ¿Sí? La interdependencia, estamos conectados. Entonces, si está mal al otro lado del mundo, eso también va a afectar a esta parte del mundo. En la historia, Marta, hemos acabado. Cuénteme qué siente usted cuando danza. En el corazón, ¿qué pasa? Cuando danzo, en mi corazón se siente un inmenso amor, no solo a mí, sino hacia el mundo, todo, por igual. Pero pues tiene que empezar transformando primero pues cada persona su interior, su corazón, su mente. Y ahí ya pues se empieza. Entonces el Samanimona Petahummutu es eso, vibrar con la tierra, empezar a despertar, empezar a conectar el corazón con la mente y empezar a conectar con la vida. Tamone baramajuy pakamichi. Bueno, tono te gene nejete. Hivich panacueta vainun paibama. Waje siquinch. Sane va Samanimona waje naiba, pamone panacueta. Nakto matfochi jane, pamone dahit juhota jane. Excelente. Dejamos a Clemente y a su familia con algo de nostalgia,
no podemos evitar pensar que esta tradición está de alguna manera desapareciendo, pero también con esperanza, porque vemos que el conocimiento se está transformando y encontrando sus propias vías para sobrevivir. Seguimos recorriendo nuestras tierras para descubrir los secretos de sus sonidos y sus danzas. Mira el sol en las montañas, mira el despertar. Es el mundo que florece y empieza a sonar. Las esferas de los cielos vuelven a alumbrar. Y los seres que las danzan vienen a sanar. Mira el sol en las montañas, mira el despertar. Es el mundo que florece y empieza a sonar. Las esferas de los cielos